mode à ronceur pour fêter le 400e anniversaire de sa naissance. Moïse, Phoibos, Dieu de lumière, ma prière fait que je puisse avec art forger d'un or sans mélange la louange du maître ouvrier ronsard. Soit que d'aventure il erre, solitaire et pensif au fond des bois, épiant ce que nature lui murmure de sa plus secrète voix. Soit qu'il célèbre en vers tendre sa Cassandre, Marie la joue en fleurs, ou que d'une voix dolente il lamente, chaste Hélène, ta rigueur. Soit qu'à l'ombre de la treille il éveille à l'escrime du couplet, Ballot, Baïf, son fidèle, et Jodel, et son plus cher du Bellay. Ou que, d'un poumon farouche, il embouche, comme un roncevaux, le corps, et taille à grands coups d'épée, l'épopée de Francus, issu d'Hector. Ou que, jaillit de son air, téméraire, d'un trait d'aigle impétueux, il aille, bravant la foudre, noir de poudre, ravir l'ode au fond des cieux. Toujours, d'un grave ou doux style, il distille l'ambroisie et ses accents, comme une haleine pâmée, d'idumée, saoule l'âme avec les sens. Toujours, sa bouche confesse la sagesse, sans rien de vil adulé. Puisqu'au roi même il découvre, en plein Louvre, un sévère et franc-parler, leur montrant quel péril crée l'empiré, que si haut que leur droit délivre sentence au monde, plus haut gronde le ciel, tribunal des rois. Il sait d'une rose en cendre faire entendre qu'ici-bas l'essentiel consiste à cueillir d'emblée l'heure ailée pour en épuiser le miel. Surtout, fidèle au vrai rite, il agite à sa garde un éclair prompt, et de la racaille intruse, chez toi, muse, pulvérise l'escadron. Que de celui révère au bon père qui, miracle sans égal, de l'un jusqu'à l'autre pôle, fit en Gaule bouillonner l'onde au cheval. Ô toi qui de la dépouille, de la pouille et de Thèbes a construit pour notre âge de main fait un trophée dont l'univers s'éblouit, qui menant Pégase bois dans la Loire et pliant tout sous tes lois, sut te rendre sur la terre tributaire jusqu'au sceptre des Valois. Toi qui repeuplas la cime du sublime Olympe, un temps dévasté, et des dieux d'apothéose, saints de rose, rouvrit l'immortalité. Longtemps une engeance impie, qu'elle expie son crime noir acquérant. Sur ta gloire a voulu mordre et détordre la palme inscrite à ton front. Et ton bruit prit violence de l'offense, comme un filet d'eau courant, grossi de l'effort contraire, s'en libère, du coup devenu torrent. Ton culte ainsi se répare, en fanfare, et l'on voit à tout pur sommet le signe heureux enfin luire, de ta lyre, acclamé à tout jamais.
qu'un rustre ignare s'éblouisse d'artifice, puéril de clinquant, qu'à ta substance il préfère la chimère, image de son néant. Moi, t'avouant pour ancêtre, je veux être celui qui, sans défaillir, debout sous ton péristyle, nourri d'huile, la lampe du souvenir. Je veux être ta cymbale, triomphale, et jusqu'à mon dernier jour, t'offrant l'encens d'une nue continue, faire à ton ombre séjour. Depuis qu'au sombre royaume, son fantôme, plein le soleil aboli, 4 siècles n'ont pu faire, sur sa pierre, déferler la vague. Oublie. Et puisqu'échoua, retourner, la journée où Vendôme, signe heureux, a vu naître au pied d'un être, ce Dieu, maître des pasteurs harmonieux. Vous, dont il reste le guide, et l'égide, jeune disciple roman, entonné à son adresse, d'allégresse, insonore et au pan, sur la frêle chanterelle, et sur les cuirs vainqueurs, et au pan, bout de flamme dans les âmes, et au pan, dans les cœurs. Que l'auguste et saint délire vous inspire, et, joints du même étendard, criez tous à perdre haleine, gloire pleine au maître ouvrier ronsard.